Бухари, Муслими сахьихь чохь деана-кх Аль-Барра ибн Ӏазибс дийцина хьадис. Барра ибн Ӏазибс боху, АллахӀ реза хила цунна: «قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم», АллахӀан элчано элира соьга, АллахӀера салам-маршалла хила цунна: «إذا أتيت مضجعك فتوضأ وضوءك للصلاة». Хьо дӀавижа хьайн метте хьалаваьлча, хьо дӀавижучу хенахь, айхьа ламаз деш ма-эццара ламаз эцалахь, «ثم اضطجع على شقك الأيمن». Цул тӀаьхьа аьтту акхунна тӀе дӀа а вижалахь, «وقل», ахь алалахь, элира-кх вайн пайхамаро, Делера салам-маршалла хила цунна, Барра ибн Ӏазибе, хӀара дешнаш алалахь аьлла-кх цо цуьнга. ХӀара дешнаш Ӏамадий хьайна, хӀара дешнаш хьайна Ӏамо хила делахь, Ӏаммалц тӀера хьадоьшуш леладе, деза дешнаш ду хьуна хӀорш. Хьо дӀавуьжуш, я хьо дӀавижуш, тӀаьхьара а дешнаш хӀорш хилийта хьайн. ХӀара дешнаш ду-кх уьш: «اللهم أسلمت نفسي إليك، ووجهت وجهي إليك، وفوضت أمري إليك، وألجأت ظهري إليك، رغبة ورهبة إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. آمنت بكتابك الذي أنزلته، وبنبيك الذي أرسلته». ХӀара дешнаш ду-кх уьш. Пайхамар боху, Делера салам-маршалла хила цунна: «فإنك إن مت من ليلتك مت على الفطرة». ХӀара дешнаш ала а аьлла, хьо оцу буьйсанна лахь, цӀенна ислам динехь волуш, я цӀенна ислам динехь йолуш лийр ма ю хьо. «وإن أصبحت أصبت خيرا». Нагахь санна хьо Ӏуьйранга ялахь, я Ӏуьйранга валахь хӀара дешнаш аьлла, дикане кхочур ма ву хьо. «واجعلهن آخر ما تقول». Ахь буьйсанна дӀавуьжуш доьшуш долчарах уггаре тӀаьхьара хӀорш хилийталахь аьлла-кх вайн пайхамар, Делера салам-маршалла хила цунна.